Hallo Leute, schönen guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. So, raus mal bitte mit diesem Buch. Tolong keluarkan buku ini. Ja, Begegnungen A1. Raus mal bitte mit diesem Buch. Schlag mal bitte dieses Buch auf Seite. Coba buka halaman, keine Ahnung. Ah hier, Seite 41. Seite 41. Oke, machen wir hier eine kleine Übung. Kita latihan sedikit. Ya, das soll ja ganz einfach sein. Ini simpel aja. Ya. Oke, room die Arbeit, around about the work an der Universität, at the university. Abteilungen, departments. Oke, good. A, lesen Sie. Yuk kita baca satu-satu. Die Verwaltung. Die Verwaltung. Die Verwaltung. Die Verwaltung. Die Verwaltung itu administration office, kantor ADM, ya. Di Kantine. Die Kantine. Di Kantine. Die Kantine. Nah, di kantina itu kantin. Kantin but for employees. Ya, kantin di tempat kerja lah, ya. At working place. Oke, dan di Mensa. Die Mensa. Die Mensa. Die Mensa. Die Mensa also kantin, aber an der Schule, oh ada an der Uni oder an der Schule. Jadi ini kantin juga Mensa juga kantin, but kantin for student, kantin at the university, ya. Good. Di cafeteria. Di cafeteria. Di cafeteria. Di cafeteria. Sorry, saya terbiasa cafeteria, kalau Jerman, ya. Ya cafeteria, ya. Woman dan woman dan kafe trinken kan, tempat minum kopi, ya kafe. Di bibliotek. Di bibliotek. The library. Di library perpustakaan. Dan das sekretariat. Das sekretariat. Ya, kantor sekretariat. Kantor sekretariat saya bilang biasanya sih tempat tanya informasi itu ya. Sekretariat, ya. Kantor sekretariat. Oke, dan di Sporthalle. Die Sporthalle. Di Sporthalle. Die Sporthalle. Ya, sport hall, hall olahraga. Ya, oke, good. Nah, ya kita mau kerjakan apa? Here, 15. Das ist die Bibliothek, that is the library. Hier kann man, nah, one can, hier kann man Bücher lesen. Jadi pilihannya di mana? Pilihannya di sini. Ya, die Auswahlen sind hier alle. Pilihannya di sini. Die Bibliothek di mana? Nah, hier. Hier kann man, kamu ikut sana ya, berarti hier kann man Zeitungen und Bücher lesen. Ya, one can read newspapers and books here. Okay? Okay, kann. Konjugation von können. Ja, ich kann, du kannst. Ja, das haben wir dann letzte Woche schon wiederholt. Es kann, wir können, ihr könnt, sie können. Ya, kann itu ada 3 arti. 2 arti lah yang paling umum. Ja, man benutzt kann dann, dann Fähigkeiten zu zeigen oder auszudrücken. One use können oder can to express ability. Zweitens, man benutzt dann können, dann Möglichkeit oder Songs auszudrücken. Okay, one use können to express possibility or chance.
In this case, können di sini adalah untuk menunjukkan possibility. Das ist die Bibliothek. That is the library. Hier kann man Zeitungen und Bücher lesen. One can read newspapers and books here. Das heißt, one has the opportunity to read books and newspapers here. Okay, good. Mach mal bitte Nummer 1 bis Nummer 7. Coba kalian lanjut ya, Nummer 1 bis Nummer 7. Dazu habt ihr dann 2 Minuten Zeit. You have 2 minutes time. So, bitteschön. Okay, gut, so, lass uns mal sehen. Nummer 1 und Nummer 2, Camelia, bitteschön, das ist? Das ist die Cafeteria. Hier kann man Kaffee trinken. Ja, das ist die Cafeteria. Hier kann man Kaffee trinken. Gut, weiter. Das ist die Sporthalle. Hier kann man Volleyball oder Fußball spielen. Volleyball oder Fußball spielen. Ja, okay. Hier kann man Volleyball oder Fußball spielen. Gut, dankeschön. Sam, 3, 4. Das ist das Sekretariat. Hier kann man Informationen bekommen. Ja, hier kann man, das ist das Sekretariat, hier kann man Informationen bekommen. One can get information here. Weiter. Das ist die Verwaltung. Hier kann man Rechnungen bezahlen. Ja, hier kann man Rechnungen bezahlen. Das ist die Verwaltung, that is the administration office. Hier kann man Rechnungen bezahlen. Rechnungen, Plural von Rechnung. Here one can pay bills. Tagihan. Di sini orang bisa bayar tagihan ya. Okay, danke schön. Sydney, die Reste 5, 6, 7. Das ist das Sprachenzentrum. Hier kann man Sprachen lernen und Sprachkurse besuchen. Sehr gut. Hier kann man Sprachen lernen und Sprachkurse besuchen. Ja, one can learn languages here and attend language courses. Weiter. Das ist die Mensa. Hier können die Studenten etwas essen. Ja, das ist die Mensa. Itu ada Mensa. Hier können die Studenten etwas essen. Here the students can eat something. Das ist die Kantine. Hier können die Mitarbeiter etwas essen. Ja, hier können die Mitarbeiter etwas essen. That is the canteen, Kantine. The employees can eat something here. Okay, alles klar? Alles klar. Alles klar. Ganz einfach, gampang ini ya. Gut. Nah, heute werden wir uns dann mit Adjektiv Deklination beschäftigen. Hari ini kita mau belajar ini ya soal Adjektiv Deklination. Ja, diese PDF-Datei habe ich euch schon per Line und per WhatsApp geschickt. Jadi ini PDF-file saya sudah kirim ke kalian. Nah, eigentlich ist dieses Thema ein Thema für Niveau A2.
Sebenarnya tema ini ya adalah tema untuk level Arts 2, which is masih belum level kalian. Cuma di buku Begegnungen dia sudah mulai ngajar. Meskipun sangat simple ya. Dia ngajar dalam versi yang super simple. Ya. Cuma actually dari pengalaman saya biasanya Arts 2, tapi sudahlah kita ikuti buku ini. Ya, dia ada ngajar ya, saya ngajar kalian sedikit. Oke, pass maaf. Nah, apa itu adjective declination? What is adjective declination? Oke, pass maaf, pay attention. Misalnya saya lihat nih ya, look at this part of the sentence. The old man. The old man, order of Indonesia, laki-laki tua itu. Ya, laki-laki tua itu. Itu lautapo gitu ya, Laki-laki tua itu. Nah, ini dari actually the man plus all, right? Ya, ini kan sebenarnya dari the man, kemudian di plus dengan old. Nah, jadi old itu menjelaskan the man, laki-laki yang tua itu. Nah, begitu digabung jadi the old man. Jadi old ini menjelaskan the man, atau exactly menjelaskan man lah, gitu ya. Nah, kalau dalam bahasa Jerman, the man itu adalah der Mann. Plus old itu alt. Nah, kalau saya translate word by word, the old man berarti der alt Mann. Oke, again, word by word, kata per kata. Der alt Mann, the old man. Nah, kalau an old man juga ini hampir sama lah ya, seorang laki-laki yang tua. Jadi all here explain man. Ya, if I translate that word by word, ya, a man, berarti ini sama dengan a man plus old, ya, ein Mann plus alt. Nah, word by word berarti an old man, ein alt Mann. Oke, jadi the old man, der alt Mann, an old man, ein alt Mann. Aber ist das richtig? Ist das genug? Apakah sudah selesai? Noch nicht. Ya, ini masih salah. This is the wrong part of the sentence. Wrong, it's still wrong. Gimana baru bisa benar? Harus tambah adjective declination. Ja, Adjektiv Deklination wird dann zu einem Adjektiv, das ein Nomen beschreibt, hinzugefügt werden. Jadi adjektif deklination adalah deklinasi turunan yang disisipkan kepada adjektif yang menjelaskan kata benda. In this case, alt. Alt here explain man. Ya, jadi semua adjektif yang explain man, ya, yang which is part of the nih ya, dia jadi ini ya, atribut. Dia atribut jadi daripada man, itu harus tambah adjective declination. Jimmy, kok misalnya saya tulis the man is out. Ini tambah ini perlu tambah nggak? Ini nggak perlu. Karena dia sudah satu sentence, satu kalimat full dan dia bukan atribut. Ini adalah free agent adjective. Adjective yang free agent, yang freelance ya. Dia tidak terikat sama man, dia bebas. Sedangkan ini dia terikat sama man, maka dia harus tambah adjective declination. Ini kan the man is old, ya kan? Dia old ini tambah meme ya. Tapi sedangkan ini the old man, oldnya menjelaskan man, dia lengket sama man, harus tambah. Tambah ini adjective declination, so called adjective declination, adjective declination. Sowas gibt es dann auf Englisch und auf Indonesisch nicht. Yang kayak begini tidak ada dalam bahasa Inggris maupun bahasa Indonesia. Deswegen fällt es dann den meisten Lehrern schwer, sowas dann den Schülern sowas dann zu erklären. Makanya kebanyakan guru itu akan biasanya kesulitan untuk ngajar ini ke murid-murid. Karena ini tidak ada dalam bahasa Inggris, bahasa Indonesia nggak ada. Ya kan? The old man ya sudah. Nah, ini harus tambah adjective declination. Nah, adjective declination itu apa? Banyak. Bisa tambah e. Jadi ini ya, dia alte Mann. Kalau ini nih, ein alter Mann. Jadi for this, ini adjective declination adalah e. Kalau for this one, adjective declination adalah er. Lu tambah aja sih. Nah, ada yang e, ada er, nanti ada es,
ada an, depends on the case, ya, depending on the case, tergantung kasusnya apa, sama depend on the genus. Ya. Oke, good. Nah, what for, Herr Jimmy? Kenapa mau kayak gitu bukan cok, kurang kerjaan. Kenapa tidak mau der Altmann, end of story. Kenapa harus der Altmann? Kenapa nggak mau ein Altmann, an old man? Kenapa harus tambah er? Kenapa harus ein Altermann? Anda bukan cok ya, kurang kerjaan ya. Ya, jangan marah sama saya. Ya, I am also a victim. Ya, just like you. Saya sama korban seperti kalian. Saya belajar karena diharuskan belajar karena memang seperti itu. Jadi, so please don't put the blame on me. Ya, I am also a victim. Ya, kita senasib gitu ya. Oke, cuman saya pernah baca ya. The reason kenapa dia taruh ini adjektif dikenakan adalah nih ya, to simplify the pronunciation. Jadi instead of der Altmann is easier if we pronounce der Altermann. Kalau kita baca der Altermann is easier. Which is saya pikir-pikir ini somehow it makes sense. Ya. Oke, das macht doch Sinn. Masuk akal sih. Der Altermann itu lebih gampang. Instead of der Altmann itu kayak kayak itu mau apa namanya istilahnya? Apa itu namanya? Kan apa nih ya? Sama ein Altermann gitu ya. Der ein Altermann itu lebih gampang. Maksudnya bacanya lebih gampang. Ya, cuma kita harus mikir, ekstra mikir, tambah mikir nih. Adjektif dikenakan mau tambah apa? Oke, alles klar? Itulah kira-kira adjektif dikenakan. Ya. Nah, adjektif dikenakan ini the simplest form. Kita bagi jadi dua, yaitu with article sama owner article. With article and without article. Artikel itu siapa nilai? Artikel yang ini loh, der, den, das, die, ein, eine, keine, keinen, itu namanya adjektif. Itu namanya artikel. Artikel kan ada yang bestimmt, unbestimmt, unbestimmt ada yang positif, ada yang negatif lagi. Ya, nah kita lihat dulu yang positif. Ya, kita lihat dulu yang bestimmte artikel. Nah, bestimmte artikel, kalau yang simple ya, kan kalian sudah belajar sampai datif ya, cuman yang ini adjektif dikenakan kita belajar sampai akusatif aja. Ya, jadi yang simple kan maskulin, netral, feminim, plural, sibo. Nah, sebentar. Nah, nominatif. Yang maskulin apa? Der, sibo. Kalau saya tambah nomornya ya, der Mann misalnya. Netral, das Kind, boleh ya. Feminim, die Frau, boleh ya. Plural, die Kinder. Jadi, der, das, die. Akusatif, bestimmte artikel, den Mann. Und dann netral, das Kind. Feminim, die Frau. Und plural, die Kinder. Ya, ini tahu lah ya. Nah, sekarang kita mau sisipkan adjektif. Nah, sisipkan adjektif misalnya inilah ya, yang man. Saya tambah alt. Alt artinya old. Jadi, der alte Mann, the old man. Kemudian ini das Kind. Saya sisipkan klug. Klug artinya smart. Jadi, das kluge Kind, das klug Kind, the smart child. Die Frau, saya sisihkan schön, beautiful. Die schöne Frau, the beautiful, beautiful woman. Kemudian die Kinder, saya sisihkan Hüge dan klug hinzu. Saya sisihkan klug, jadi the klug Kinder, the smart children. Okay, and then adjektif Deklination mau tambah apa? Nah, ich zeichne hier den sogenannten magischen Kisten. Jadi di sini saya ada gambar satu kotak lah ya, the so-called magic box. Ini istilah saya, nggak ada di buku sih. Ya, nah ini namanya magic box. Magic box include apa? Ya, der magische Kisten beinhaltet nominatif maskulin, neutral, feminin.
und Akkusativ neutral feminin. Jadi the magic box include nominatif maskulin neutral feminin und Akkusatif neutral feminin. What does it mean? Untuk apa ada magic box ini? Ini magic box sangat membantu, khususnya kalau nanti sudah ada datif sama genitif. Ini kan belum ada datif sama genitif ya, so fungsinya kurang kelihatan. Cuman oke lah ya, kalau ada datif genitif ini sangat membantu. Nah, adjektif declination di luar magic box itu semua tambah en. Which means kalau nanti sudah ada datif ada genitif, semua juga tambah en, adjektif declination. Nanti datifnya ya, ini datif ya, semua tambah en, genitif juga tambah en. Makanya saya bilang ini kalau cuma nominatif akusatif kan, ini magic box kayaknya fungsinya nggak kelihatan. Tapi kalau kotak datif genitif jadi kelihatan. Jadi semua yang di luar kotak itu tambah en aja. Nah, yang di dalam kotak soalnya kalau untuk yang bestimmte artikel, yang di dalam kotak semua tambah aja. Jadi der alte Mann, das kluge Kind, die schöne Frau, die klugen Kinder, den alten Mann. Nah, ini di luar kotak ya, tambah en. Ya, das kluge Kind, die schöne Frau, sama plural ini tambah en juga di kluge Kinder. Oke, contoh kalimat. Saya bilang the old man live here. Der alte Mann wohnt hier. Oke. Nah, ini yang nominatif kan? Atau the smart boy live here. Das kluge Kind wohnt hier. Oh, the beautiful woman lives here. Die schöne Frau wohnt hier. Oh, the smart children lives here. Die klugen Kinder wohnen hier. Nah, ini yang nominatif. Kalau akusatif nih, misalnya saya mau bilang I ask the old man. Ich frage den alten Mann. Jadi di sini kayaknya bedanya ya, yang kelihatan nyolok itu cuma di maskulin aja ya. Kalau netral kan siang ya, nominatif akusatif sama, feminim juga sama, plural juga sama. Yang kelihatan bedanya cuma nominatif sama yang maskulin aja, nominatif akusatif. Ich frage den alten Mann, I ask the old man. Ich frage, I ask the smart child, das kluge Kind. I ask the beautiful woman, ich frage die schöne Frau. I ask the smart children, ich frage die klugen Kinder. Oke? Alles klar? Alles klar. Alles Ya. klar. Atau di sini kalau you orang bisa lihat langsung short formnya. Ya, ini dalam kotak tambah aja, di luar kotak semua tambah Ya. Oke, jetzt unbestimmte Artikel, indefinite artikel. Ya, unbestimmte Artikel, indefinite artikel itu ada ein sama ada kein. Ya, ein itu misalnya ya, ein alter Mann, an old man. Ya, der unbestimmt positif, indefinite positif. Kalau yang indefinite negatif, kein alter Mann. Bisa artinya no old man or not an old man, depending on the context. Ya, tergantung konteksnya apa. The same thing, ein kluges Kind, a smart child. Kein kluges Kind, no smart child or not a smart child. Eine schöne Frau, a beautiful woman. Keine schöne Frau, no beautiful woman or not a beautiful woman. Nah, sedangkan pluralnya ya yang unbestimmt positif tidak ada. Karena dia sudah termasuk nanti yang grup B, ohne artikel. Karena memang tidak ada artikel. Kalau tidak ada artikel, peraturannya agak beda. Kemudian yang unbestimmt negatif plural, keine klugen Kinder. Jadi tambah en juga. Ya, jadi semua yang di luar kotak tambah en. Cuma kali ini yang dalam kotak bukan hanya tambah aja. Maskulin tambah er, neutral tambah es, feminim tambah Ya. Hier zum Beispiel ein alter Mann, an old man. Kein alter Mann, no old man, tambah er ya. Ein kluges Kind, a smart child. Kein kluges Kind, no smart child or not a smart child. Eine schöne Frau, a beautiful woman. Keine schöne Frau, no beautiful woman. Oke. Nah, coba kita lihat contoh kalimat ya, nominatif. Misalnya maskulin dulu ya. Ein alter Mann wohnt hier.
an old man live here. Atau kein alter Mann wohnt hier. No old man live here. Ein kluges Kind wohnt hier. A smart boy lives here. Or kein kluges Kind wohnt hier. No smart child lives here. Eine schöne Frau wohnt hier. A beautiful woman lives here. Oder keine schöne Frau wohnt hier. No beautiful woman lives here. Nah, sedangkan positifnya tidak ada ya, karena dia nanti masuk grup yang B. Kita tulis yang negatif aja. Keine schönen sorry. Keine klugen Kinder wohnen hier. No smart children lives here. Akusatif. Ich frage, I ask einen alten Mann. I ask an old man. Oder ich frage keinen alten Mann. I ask no old man. Ich frage ein kluges Kind. I ask a smart child. Oder ich frage kein kluges Kind. I ask no smart child. Ich frage eine schöne Frau. I ask a beautiful woman. Oder ich frage keine schöne Frau. I ask no beautiful woman. Nah, ini yang positif tidak ada, hanya ada negatif, ya sudah. Ich frage keine klugen Kinder. I ask no smart children. Oke? Good. B, ohne artikel. Noch nicht. Belum belajar. Ya, itu sudah pasti Azwai. Oke? Nah, ya kalian boleh foto ini kalau mau ya. Saya foto kita. Oh, saya save aja ya. Save as. Saya save aja, tulis mid by spielen ya, with example. Ini kan ada contoh-contoh ya, mid by spielen, kemudian saya kirim ke grup aja. Ini Martin Luther 2020 ya, saya kirim ke grup aja, lebih keren. Nah, ini. Jadi nggak usah catat lagi. Efisien sekarang ya. Ini nggak pompian kan? Efisien ada positif, ya bisa positif bisa negatif sih, tergantung. Wih. Oke. Good. So, wenn alles klar ist, dann machen wir mal einige Übungen. Kalau sudah jelas ya sudah, kita buat beberapa exercise yang super gampang, ya. Oke, balik ke buku yang tadi ini ya. Begegnungen A1. Schlag mal bitte das Buch auf Seite 40. Ya, auf die vorherige Seite. Buka halaman yang sebelumnya. Satu halaman sebelumnya, Seite 40, halaman 40. Oke? Nah, orang kuani sing. Kita lihat di sini dulu. Adjektif. Adjektif. Ini adjektif ya. So, pepet Hatzpai. Ya, let's mal erstmal zusammen vor. Kita baca sama-sama sekali. Neu. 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 Beautiful. Schön. Schön. Sorry, kok beautiful. Neu itu new. Schön. Schön. Beautiful. Modern. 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 Ya. Modern. Coba baca bukan modern, tapi modern. Bequem. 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 Comfortable or comfy. Klein. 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 Small. Teuer. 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 Expensive. Praktisch. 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 Practical. Interessant. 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 Interesting. Hell. Hell. Hell.
hell, Bright, terang, bukan neraka ya. Unmodern, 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 tidak modern. Alt, alt, old. Gross, gross, big. Dunkel, dunkel, Dunkel. dark. Billig, billig, cheap. Unbequem, Unbequem. Unbequem. uncomfy. Langweilig, Langweilig. Weilig. boring. Hässlich, Hässlich. ugly. Unpraktisch, unpraktis, unpractical ya. Tidak praktikal ya, tidak praktis. Oke, good. So, practical UK. Oke, nah, orang lihat contoh ya. Misalnya saya mau bilang the new book, das Buch, also das. Ini nominatif aja, enggak? Das neue Buch. Buch. Oke, ein Buch, a book. Saya mau bilang a new book. Ini huruf kecil aja nih. Save aja ya, karena dia bukan kalimat ya. Oke, jadi a new book, ein neues Buch. Dari mana tahu? Dari ini loh ya kan? Das neue Buch, tambah e aja kan? Kalau ini ein neues Buch, tambah es. Oke, nah, Tongkim, misalnya saya mau bilang der Mann, the ugly man, der hässliche Mann. Ya, kalau ein Mann, an ugly man, ein hässlicher Mann. Dari mana tahu? Dari ini loh. Nah, the ugly man, der hässliche Mann. An ugly man, ein hässlicher Mann. Oke? Nah, yuk orang coba hati-hati, sei mal vorsichtig, ketika ketemu teuer. Ya, artinya expensive. Ya, berarti especially untuk adjektif yang belakangnya er ya. Be careful. Why be careful? Because there is something special here. Karena ada sesuatu yang spesial di sini. Oke ya, pay attention. Misalnya saya mau bilang das Auto, the car. Saya mau bilang the expensive car. Anco nih. Das, actually seharusnya kan das teure Auto sih, Bo. Teuer tambah e, ya kan? Ya kan tambah e kan? Di sini tambah e ya. Nah, cuman but in this case this is wrong. Ini salah. Khusus untuk adjektif yang belakangnya ada er, maka begitu dia jadi atribut, begitu di belakangnya ada tambah deklinasi atau ending, ya, maka e yang di tengah harus hilang. Jadi tidak boleh teure, instead das teure Auto. Nah, ini baru tiup. Ya, sama seperti misalnya ein Auto. Jadi an expensive car ini kan tambah es ya, kalau neutral ya. Nah, bukan ein teures Auto, it would be wrong, that's very false. Yang benar adalah ein teures Auto. E yang tengah hilang. Especially again for adjective yang belakangnya er. And also yang belakangnya el juga. Dark, dunkel dark. Nah, misalnya saya masukkan ein das Zimmer, the room, ya. Saya mau bilang the dark room. The dark room seharusnya tambah e ya, das dunkle Zimmer. But in this case ini bukan dunkle, tapi ini das Dunkle. ya dunkle Zimmer. Jadi the middle e weg itu dibuang. Khusus untuk adjektif yang belakangnya er, n, el. Ya. Oke, misalnya ein Zimmer, a room. A dark room.
Bukan ein dunkles Zimmer, sondern ein dunkles Zimmer. Alles klar? Alles klar. Alles klar. Gut, nah sekarang, mach mal hier bitte die Übung, tolong kerjakan Übung A13. Bilden Sie Sätze mit den Adjektiven aus Übung A12. Make sentences with the adjective from Übung A12. Nah, ini contoh Ancoa. Di cafe machine, mesin kopi. Nah, oh, by the way, you orang cari ini ya, dia punya namanya antonyme, dia punya lawan kata. Seharusnya udah tahu lah ya, ini coba lah ya. Misalnya neu, new. Masa dia punya lawan kata big, nggak mungkin kan? Pasti alt, old. Itu saya lah ya. Oke, di cafe machine. Nah, sekarang saya mau buat satu kalimat. Die Kaffee machine is nicht alt, misalnya. The Kaffee engine is not old. Es ist eine neue Kaffeemaschine. It is a new cafe engine. Misalnya, saya tidak mau pakai alt. Ini kan contoh aja. Suka-suka you orang lah ya, pakai yang mana. Saya mau pakai der Kaffeemaschine is nicht billig. Is not cheap. Boleh nggak? Boleh. Es ist, lawan billig, cheap adalah expensive. Es ist eine teure Kaffeemaschine. Ya, as long as it makes sense. Selama make sense lah ya, silakan kalian buat. Oke, good. Jadi ini total UP kayak ini. Total ada 16 ya. Saya kerjakan nomor 1 dulu ya. Der Computer ist nicht neu. Es ist ein, the computer is not new. Nah, der Computer ya. Es ist an old computer, berarti saya bilang itu ya. Es ist ein alter computer. Kok tambah alter? Ya lihat tabelnya lah ya, pokoknya ada betul. Nah, di sini ada 3 orang. Natasha nggak ikut ya, soalnya dia nggak bisa baca. Jadi Camelia, Sam, sama Sydney. Jeder von euch, satu orang coba buat 5 lah ya, 5. 5, das heißt hier 5. 5 und 5. Und masing-masing you punya adjektif nggak boleh sama. Harus beda semua 5-5. Ja, oke. Nggak boleh semua. Oh, die Uhr ist nicht neu, das Bild ist nicht neu, das Buch ist nicht neu, das Auto ist nicht neu, das Büro ist nicht neu. Nein, das geht nicht. Nggak boleh. Harus ganti-ganti, harus beda semua 5. Cuma harus make sense sedikit lah ya. Kalau you tulis misalnya tadi ya, der Computer ist nicht bequem. The computer is not comfortable. Atau computer is not comfortable. Itu. Ya, harus sedikit masuk akal lah, gitu ya. Oke, so, bitte schön. Ya, ich habe dann, 3 Minuten Zeit dazu. Sekitar waktu 3 menit saya kasih ya. So, bitte schön. Seperti Hah? seperti ya mana li? Oh ya betul ya. Chip Saya lupa. atau Camelia ini, jika tidak Aduh, Sam, jika cap go, cait. Yang sisanya baru Sydney aja ya. Oke.
Okay, gut. So, mal sehen. Camelia, Nummer 2. Belum siap, Sir. Oh, belum siap. Oke, Entschuldigung. Udah siap kasih tahu ya. Camelia. Okay. Okay, Sydney, bist du damit fertig? Ja, gut. Sydney dulu. Nummer 12, bitteschön. Das Telefon? Das Telefon ist nicht modern. Es Ja. ist maskulin atau bisa? Itu das ya kok maskulin, Ami. Oh, Das Telefon. das ein Das ist ein unmodernes Telefon. Ja, gut. Das Telefon ist nicht modern. Das Telefon ist not modern. Es ist ein unmodernes Telefon. Ist ein unmodern Telefon. Ja, gut. Die Brille. Brille kacamata. Die Brille ist nicht unbequem. Es ist Brille anso comfy ya. Kacamata bisa uncomfy ya. Tinggal bosong. Bisa juga ya. Okay. Die Brille ist nicht unbequem. Es ist eine bequem Brille. Bequeme Bequem. Brille. Ja, gut, weiter. Der Stuhl, der Chair. Der Stuhl ist nicht unpraktisch. Es ist ein praktischer Stuhl. Ja, gut. Der Stuhl ist nicht unpraktisch. The chair is not unpractical. Es ist ein praktischer Stuhl. It is a practical chair. Good. Weiter. Die Maus. Die Maus. Maus ini sini Is- mouse ya. Ini mouse ya. Atau tikus okay. juga bisa. Ya. Die Maus ist nicht neu. Es ist eine alte Maus. Ja, es ist eine alte Maus. Die Maus ist nicht neu.
The mouse is not new. Es ist eine alte Maus. It is an old mouse. Weiter. Der Bleistift, der Pencil. Der Bleistift ist nicht billig. Es ist ein teuer Bleistift. Ja, der Bleistift ist nicht billig. The pencil is not cheap. Es ist ein teurer. Tengah Pak Boh ya. Es ist ein teurer Bleistift. It is an expensive pencil. Good, Dankeschön. Sam, der Schreibtisch. The Schreibing, right arm ya. Meja tulis. Der Schreibtisch ist nicht modern. Es ist ein moderner Schreibtisch. Ein unmoderner Ja, es ist ein unmoderner Schreibtisch. Schreibtisch. Ja. Der Schreibtisch ist nicht modern, tidak modern. Es ist ein unmoderner Schreibtisch. Itu ada meja tulis yang tidak modern. Weiter. Faxgerät. Alat fax ya. Das Faxgerät ist nicht billig. Es ist ein teures Faxgerät. Teures fax boleh atau fax juga boleh ya. Fax ya, fax sih. Dia ikut bahasa Inggris. Faxgerät ya. Das Faxgerät ist nicht billig. The fax device is not cheap. Es ist ein teures Faxgerät. It is an expensive fax device. Weiter. Die Lampe, the lamp. Die Lampe ist nicht dunkel. Es ist eine neue Lampe. Helle lah lawannya. Oh ja, helle. Ja, okay. Die Lampe ist nicht dunkel. The lamp is not dark. Es ist eine helle Lampe. It is a bright lamp. Weiter. Das Regal, the shelf, Pak. Das Regal ist nicht groß. Es ist ein kleines Regal. Ja, das Regal ist nicht groß. The shelf is not big. Es ist ein kleines Regal. It's a small shelf. Weiter. Der Drucker, the printer. Der Drucker ist nicht unpraktisch. Es ist ein praktischer Drucker. Printer ada praktikal sama nggak praktikal? Adalah. Ada ya? Udah cincin. Der Drucker ist nicht unpraktisch. Sebentar ya. Tadi makanya saya rasa ada yang aneh tau nggak? Lihat ini ya. Die Brille ist nicht unbequem, is not uncomfortable. You rasa itu redundant nggak? Kalau you nggak, ya kan? Oh iya. Kalau you mau bilang nicht unbequem, ya bilang bequem aja, sih kan? Oh Ya ya. bisa sih untuk stressing bisa, cuman kan ngecek passbook itu kan orang kurang kerjaan ya gitu. Jadi ini bagusnya ya bequem aja sudah. Enggak, dia harus pakai nih ya. Ya udah nih bequem aja. Baru ini nanti tulis unbequem aja. Ya kan? Unbequem aja. Jadi nih kayaknya lucu. Jadi lucu dia. Nah, ini nih praktis. Baru ini is ein unpraktischer Stuhl gitu ya. Jadi juga jangan pakai nih. Satu ada yang lagi jadi lucu. Der Drucker ist nicht Ist nicht praktisch. Praktisch. Es ist ein unpraktischer Drucker. Ja, es ist ein unpraktischer Drucker. Ja, it is an unpractical printer. Good. Camelia, die Uhr, the clock, the watch. Die Uhr ist nicht klein. Es ist eine große Uhr. Ja, es ist eine große Uhr. Ya, the watch, the clock. Ini bisa the watch, the clock ya konteksnya ya. The clock aja lah. The clock is not small. Es ist eine große Uhr. It is a big clock. Weiter? Das Bild ist nicht neu. Es ist ein altes Bild. Ja, das Bild, the picture is nicht neu, is not new. Es ist ein altes Bild. It is an old picture. Weiter? Das Buch ist nicht teuer. Es ist ein billiges Bild. Ja, das Buch ist nicht teuer. The book is not expensive. Es ist ein billiges Buch. It is a cheap book. Das Auto, the car. Das Auto ist nicht modern. Es ist ein unmodernes Auto. Ein unmodernes Auto. Ja, das Auto ist nicht modern. Mobilnya nggak modern. Es ist ein unmodernes Auto. Itu mobil yang tidak modern. Weiter? Das Büro, office, the office.
Das Büro ist nicht hässlich. Es ist ein schönes Büro. Ya, das Büro ist nicht hässlich. Ya, dari tadi nggak ada yang pakai hässlich ya. Ugly. Das Büro ist nicht hässlich. The office is not ugly. Es ist ein schönes Büro. It is a beautiful office. Alles klar. Alles klar. Alles klar. Good. Machen wir dann weiter. Kita lanjut lagi ya. Moment. Ja, Seite 48. Ja, jetzt Seite 48. Okay, wir wollen jetzt den Artikel von einigen Nomen dan Codes erraten. Kita mau tebak artikel daripada beberapa kata kerja, kata benda. Ya, silakan tebak aja. Tidak usah takut salah. Salah masalah loh ya kan. Oke. Esther Tyler, baris pertama coba Sydney. Coba artikel langsung baca aja. Der Kantine, die Kantine, das Kantine, bitte schön. Oh, der Kantine, die Kantine, das Bukan. Salah satu lah. Mai tak sakai. Kantine siapa? Di Di Kantine. Di Kantine. Good. Berarti ya. Karena belakang kalau kebanyakan feminin. Weiter? Di Sporthalle. Ya, di Sporthalle, the Sport Hall. Sehr gut. Weiter? Das Kaffee Machine. Ya, sekali lagi. Belakang kalau kebanyakan feminin. Kalau you harus tebaklah feminin. Tidak pasti feminin. Aber 90%, 90% lah itu feminin. Di Kaffee Maschine, the Kaffee Engine. Weiter? Das Drucker. Der Drucker. Ya, yang belakangnya er itu höchstwahrscheinlich, most probably maskulin. Ya, not 100%, but 90%. Ya, der Drucker, the printer. Weiter? Der Computer. Der Computer, the computer. Das Universität. Die Universität, the university. Yang belakangnya that itu 100% pasti feminin. Weiter? Ya. Das Telefon. Ya, das Telefon. Ini dari mana tahu? Ini nggak bisa tahu. Ini harus benar-benar hafal. Weiter? Das Büro. Das Büro, die Office. Das Bleistift. Der Bleistift, the pencil. Ini juga bisa ya, harus hafal ya. Oke, Tong Kim, sekarang coba Sam, bisa? Der Kugelschreiber. Ya, der Kugelschreiber, ballpoint ya. Weiter? Die Maus. Die Maus, the mouse. Das Buch. Das Buch, the book. Die Bibliothek. Di Bibliothek, the library. Belakangnya take itu pasti feminin. Weiter? Die Verwaltung. Di Verwaltung. Yang belakangnya UNG pasti feminin, ya, the administration office. Weiter? Die Brille. Di Brille, kacamata. Der Faxgerät. Das Faxgerät, the fax device. Die Sprachkurs. Der Sprachkurs, the language course. Weiter? Sprachenzentrum. Die Sprachenzentrum. Das Sprachenzentrum. Yang belakang UM itu neutral, ya. Good. Und jetzt, Amelia. Die Zeitung. Die Zeitung, the newspaper, aber UNG pasti feminin. Weiter? Der Stuhl. Der Stuhl, the chair. Weiter? Das Telefonnummer. Nah, kemungkinan kebanyakan adalah maskulin, but in this case exception. Nummer itu di telepon number. The telephone number. Weiter? Der Schreibtisch. Der Schreibtisch, meja tulis. Weiter? Der Problem. Das Problem, the problem. Weiter? Das Bild. Das Bild, the picture. Die Name. Itu kebanyakan feminin, kebanyakan, but not all. And here is the exception. Der Name,
the name. Alles klar? Alles klar. Alles Good. klar. Nah, sekarang you orang lanjut ambil ini C2. Was kann man kombinieren? What can one combine? Ya, oke. Orang tak adjektif supaya ya. Schön, Schön. Schön. beautiful, interessant, Interessant. interesting, neu, Neu. new, modern, Modern. Modern. modern, klein, Klein. Fine. small, preiswert. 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 Preiswert sinonim von billig. Ini preiswert sinonim dari billig, cheap, economical, ya. Oke, alt, Alt. old, hell. Hell. L. Hell again bukan neraka, bright ya. Langweilig, Langweilig. boring, praktisch, Praktisch. practical, bequem, Bequem. comfortable, hässlich, Hässlich. ugly. Ya, oke. Und noch wie immer, dari Siap 15 ini masih ada 15 ya, Celangso Goka ya. Satu orang 5, Nummer 1 bis Nummer 5 Camelia, Nummer 6 bis Nummer 10 Sam, und dann Nummer 11 bis Nummer 15 Sydney. Oke. Suami ini semua nominatif. Das ist, adjektifnya kira-kira lah. Cuma tidak boleh sama. Yang dalam 5 tidak boleh sama adjektifnya ya. Das ist ein modernes Büro. That is a modern office. Okay? So, bitteschön. Oh, by the way, kita hari ini kan belajar adjektif Deklination. Mungkin minggu depan jadi kita punya target ya, untuk bulan 4, bulan 5, kita punya Deutsche Sprache für Ausländer sudah selesai Abschnitt 5, Kapitel 5 sudah beres lah ya. Mungkin kita mau selesaikan ini aja, Begegnungen. Begegnungen Kapitel 2, Kapitel 3, Kapitel 4, sampai Kapitel 4. Und voraussichtlich, dan kemungkinan besar kita tidak akan belajar tema gramatik yang baru lagi. Except today. Jadi today kaji orang OTBK yaitu adjective declination. Nanti tema baru kapan lagi? Maksudnya pelajaran grammar yang baru kapan lagi? Itu bulan Juli. Juni, man wir dan fire. Jadi Juni kita nanti Feiertage. Ferien, kita liburan. Ya, Juni kita nggak masuk liburan ya. Juli baru masuk lagi. Jadi kita sisa bulan 4 sama bulan 5. Bulan 4, bulan 5 kita tidak akan belajar sesuatu yang berat-berat. Kita makan yang ringan-ringan aja. Ya, makan bakpao kayak gitu. Yang tantangnya steak itu nanti bulan Juli ya. Oke, good, bitteschön.
Oke, ya. Apa susahnya? Oke, sini. Bitte, Nummer 11. Das ist ein altes Regal. Das ist ein altes Regal. Weiter. Das ist ein interessantes Bild. Das ist ein interessantes Bild. Okay, weiter. Das ist ein preiswertes Bleistift. Bitte, das ist ein preiswerter Bleistift. Okay, gut, weiter. Das ist ein modernes Kugelschreiber. Ada ballpoint yang modern, Bu. Itu yang biasanya Langkucas kan kayak kaligrafi ini Kongkin kan okay. ballpoint. Moderner Kugelschreiber. Okay, maskulin. Weiter. Okay. Das ist ein langweilig problem. A boring problem. Mana ada a boring problem ini? Das ist ein kleines Problem. Ja, that's a small problem. Okay, Dankeschön. Sam, Faxgerät. Das ist ein schönes Faxgerät. Neutral. Das ist ein schönes Faxgerät. Faxgerät. Bu eine ya, ini neutral ya. Weiter, Lampe. Das ist ein helle Lampe. Eine helle Lampe. That is a bright lamp. Weiter. Das ist ein bequemer. Das ist ein bequemer Schreibtisch. Ja, das ist ein bequemer Schreibtisch. Is a comfy table. Das ist ein preiswerter Stuhl. Das ist ein preiswerter Stuhl. Das ist eine hässliche Uhr. Hässliche Uhr. Ja, das ist eine hässliche Uhr. That's an ugly clock. Good. Camelia. Das ist ein preiswerter Telefon. Preiswertes Telefon. Neutral ya. Good. Weiter. Kantine. Das ist eine hässliche Kantine. Das ist eine hässliche Kantine. Kantin yang jelek. Das Weiter. ist eine alte Kaffeemaschine. Das ist eine alte Kaffeemaschine. Okay. Das ist eine interessante Bibliothek. Interesting library. Gantilah ya. Moderne Bibliothek. Bagus ya. Modern library. Weiter. Das ist ein kleines Buch. Ein Kleines Buch. kleines Buch. Ja, okay. This is little book. Ya. Oke. Ganz einfach. Ya, ini benar-benar adjektif declination niveau A1, level A1 ya. Ini kita masih belum ketemu yang akusatif ya. Akusatif kan nanti yang capital dry. Baru ketemu yang akusatif. Oke lah, good. Wir haben noch ungefähr 15 Minuten Zeit. Kita masih ada waktu sekitar 15 menit. Ini masih ada sedikit latihan yang kita bisa buat. Oh inilah ya, können. Konjugation von können. Ich kann, du kannst, sie es kann, wir können, ihr könnt, sie können. Nah ini ing aja. Bilden Sie Fragen und antworten Sie. Ya, make question and answer. Kalau pertanyaannya du ataupun Sie Anda, maka tolong jawab pakai ich. Kalau pertanyaan ada ihr kalian, maka tolong jawab pakai wir kami. Zum Beispiel, können du tanzen? Jadi answer, kannst du tanzen? Ini seharusnya nggak usah buat baca, langsung aja bisa kan? Natürlich, of course. Natürlich kann ich tanzen. Ya, actually ini nggak usah dibuat kan? Tinggal baca aja kan? Sudah. Oke lah. Hah? Sudah pernah buat. What? Sudah pernah buat? Iya. Oke lah, buat jadi ya. Kalau gitu dia nih, C9. Ya, C9 tolong isi-isi saya ini tabelnya. Hah, sudah? Iya. Kameranya sudah? Iya.
Kok ini nih? Sudah juga. Kok ini nih? Belum. Loh, oh oke. Ya sudah, CF tolong diisi sebentar. Orang tak supaya fahren. Fahren. Fahren to drive, to go ya. Lesen, Lesen. to read, spielen, Spielen. to play, machen. Machen. Machen to make, to do ya. Können. Können. Können ini modal verb. Artinya kemungkinan besar am Ende at the end of the sentence ada infinitive. Studieren, Studieren. to study. Sammeln, Zaman. to collect. Nah, sammeln, isosim ya, to collect something. Sammeln dia punya conjugation ich sammle. Ya, ich sammle. Bukan ich sammle. Khusus untuk yang infinitive belakangnya aln, maka ich itu e tengah hilang. Du, kalau du biasa aja, du sammelst, es sammelt, wir sammeln, ihr sammelt, sie sammeln. Okay, good. Singen, Singen. to sing, hören, Hören. to hear. Oke, good. Tolong isi saya. Isi sebentar nih ada 11 ya. Bitteschön. Oh sama nih, plus. Itu terlalu gampang kita lihat ya. Nah ini, ergänzen Sie nicht oder keine. Isi pakai nicht atau keine. Nicht itu artinya not. Biasanya untuk negasi, negate verb ya. Sedangkan kein atau keine itu artinya not a atau no. Ya, untuk negate noun. Jadi yang kein sama keine ya. Nominatif maskulin, feminim, neutral, feminim, plural. Oke, good. Kalau yang Nah, nominatif itu kan maskulin, kalau yang negatif ya, unbestimmt negatif, kein. Neutral, kein. Feminim, keine. Plural, keine. Kalau akusatif, keinen, kein, keine, keine. Pokoknya lihat belakangnya. Belakangnya kalau ada noun, misalnya ini Bücher, gitu ya. Berarti ini isi ini. Kein atau keine, keinen, dan seterusnya. Cuma kita lihat kasusnya. Hier sind, ini ada sein, berarti ada nominatif. Bücher, nominatif, plural. Nah, Bücher itu plural. Berarti nominatif plural di sini, keine. Ya sudah, isi aja keine. Nah, biasanya kalau untuk yang nicht, itu langsung verb. Tidak ada noun-nya. Di belakangnya tidak ada noun. Ya, oke, coba selesai. C13. Und dann sama ini, ergänzen Sie die Fragewörter. Kata tanyanya ini pakai apa? Wie, was, wo, woher, oder welche. Welche artinya which. Wie itu kira-kira artinya how, but sometimes you cannot translate word by word ya. Was itu what, wo itu where, woher, where from. Oke, good, bitteschön. Santai aja. Saya kasih waktu 3 menit ya.
Okay, good, Mazen. Let's see. Jede drei Aufgaben. Selang satu ya. Camelia, bitteschön. Sing du im Chor. Ja, singst du im Chor? Do you sing in the chorus? Weiter. Sammelst du Briefmarken? Ja, sammelst du Briefmarken? Do you collect apa itu Briefmarken? Apa ya? Perangko ya. Good, weiter. Studierst du heute Yoga? Yoga itu nggak bisa di studi ya. Ini yang cocok Max ya. Max du heute Yoga? Do you do yoga today? Good, dankeschön. Mana? Sam. Hören Sie gern Musik? Hören Sie gern Musik? Sebenarnya ini bisa spielen juga ya. Cuma kayaknya spielen dan nanti dipakai yang tempat lain. Hören Sie gern Musik? Do you like to listen to music? Könnt ihr Tango tanzen? Ja, könnt ihr Tango tanzen? Can you dance Tango? Lesen du Gedichte schreiben? Mikir lah, suka-suka lu aja. Hah. Nah, ini schreiben kan infinitif sudah di belakang. Pasti ini modal verb ya. Kannst du Gedichte schreiben? Can you write ya, Gedichte, puisi-puisi? Good. Sini. Lies sie auch Nein. Studierst du auch Chemie? Do you also study Chemie? Ya, studi kimia. hören Sie Saxophon? Spielen Sie Saxophon? Do you play Saxophon? Weiter. Leise. Kannst du ein Instrument spielen? Ini kan belakang sudah ada infinitif. BKC, kemungkinan besar depannya modal verb. Can you play an instrument? Okay, good. Weiter. Camelia. Skifahren. Skifahren ini satu set ya. Skifahren artinya skiing. Jadi ambil first, du gern, ski. Do you like skiing? Weiter. Kann dein Bruder Auto fahren? Oh, infinitifnya di belakangnya pasti modal verb. Dein Bruder kan your brother. Your brother berarti er. Kann dein Bruder Auto fahren? Can your brother drive car or drive? Can he drive car? Kann er Auto fahren? Good. Camelia, Nummer 1. Hier kann man, bitte? Hier kann man nicht lesen. Ja, hier kann man nicht lesen. One cannot read here. Okay, Sam, 2, 3, 4. Paul kann nicht tanzen. Paul kann nicht tanzen. Paul cannot dance. Weiter. Hier ist kein Computer. Hah? Hier ist? Hier ist keine Computer. Kok keine? Ini isa singular. Kalau sind baru boleh keine Komputer. Hier ist? Kein. Nggak bisa, nggak ada pilihan ein. Lu cuma isi nicht, kein atau keine. Keino. Oh, kein. Oke, here is kein Komputer. Dari mana kein Komputer? Ini is kan berarti nominatif ya.
Nominatif maskulin, komputer. Here is kein Computer. Artinya here is no computer. Tidak ada komputer di sini. Weiter? Ich kann nicht arbeiten. Ich kann nicht arbeiten. I cannot work. Sydney. Keine. Wir rauchen. Oh. Nicht. Ja, wir rauchen nicht. We do not smoke. Weiter? Susanne Susanne? kann, ja, nicht gut Ski fahren. Ja, Susanne kann nicht gut Ski fahren. Susanne cannot skiing well. Cannot ski well. Ja. Weiter? Hier ist keine Kaffeemaschine. Ja, hier ist keine Kaffeemaschine. Hier ist no Kaffee-Engine. UTP kok ya. Coba weiter. Der Kaffee ist nicht warm, er ist kalt. Ja, der Kaffee ist nicht warm, er ist kalt. The coffee is not warm, it is cold. Okay, dankeschön. Gut. Jangan notiau lah ya, biar pas ya. Camelia, bitte. Was Sprachen sprichst du? Welche. Ya, welche biasanya ada nouns-nya di belakang ya. Welche Sprachen sprichst du? Which languages do you speak? Weiter? Wo kommt ihr? Ja, woher kommt ihr? Where do you come from? Sam? Wo sind Sie von Beruf? Nein, was sind Sie von Beruf? Oh. Nah, was sind Sie von Beruf ist ein feste Wendung. Ini ada fixed phrase. Ya, one cannot translate this word by word. You nggak bisa translate dia satu kata per satu kata. Beruf artinya occupation. Was sind Sie von Beruf artinya ya, kira-kira ya. What do you do for living? Lu Kang. Anda profesinya apa? Gitu ya kira-kira ya. Was sind Sie von Beruf? Okay, zusammen. Was sind Sie von Beruf? Was sind Sie von Beruf? Nochmal. Was sind Sie von Beruf? Was sind Sie von Beruf? What do you do for living? Ya, what do you do? Ya, what is your job? Kayak gitulah ya. Good, weiter. Wo ist Ihre E-Mail-Adresse? Mana ada you tanya where is your email address? Jadi? Nggak ada lah. Wie is Ihre email address? Atau boleh juga was is Ihre email address? Cuman di dalam bahasa Jerman lebih sering pakai wie. Ya. Herr Jimmy, wie kan itu kan how. Masa how is your email address? Ya, sekali lagi kita nggak bisa translate word by word. Misalnya ya, dalam bahasa Inggris, what is your name, betul? Apa ya? Tapi dalam bahasa Indonesia apa? Siapa nama Anda atau apa nama Anda? Siapa nama Anda? Nah, mana yang betul? Siapa atau what? Ya kan? Who is your name atau what is your name? What is your name? Apa nama Anda atau siapa nama Anda? Siapa nama Anda? Jadi tahu sekalian teori, ya masing-masing nggak salah, semua betul. Kalau Teh Bu namanya? Oh, Teh Bu lebih keren lagi. Wie heißen Sie? Kalau saya translate wie heißen Sie ke dalam bahasa Jerman, bahasa Indonesia ya. Bagaimana Anda bernama? How is you called? Gitu ya. How is you called? How is your name? Lucu kan? Nah, mana yang benar? Ya nggak ada yang benar. Masing-masing bahasa dia punya preference. Misalnya ini ya, wie is your email address? Kalau saya translate ke bahasa Inggris jadi lucu. How is your email address? Cuman nggak salah. Cuma ulangi membahas juga ya. What is your email address? What is your email address? Okay, good. Hamang, sini. Wo wohnt er? Wo wohnt er? Wer does he live? Weiter. Wo kann ich hier Tennis spielen? Ya, wo kann ich hier Tennis spielen? Where can I play tennis here? Atau wie juga boleh ya? Wie? How can I play tennis here? How can I play tennis here? Ya, wie juga boleh ya. Soalnya kalau wo kan mungkin redundant ya. Where can I play tennis here? Di mana saya bisa main tenis di sini? Oke lah, lihat konteksnya mungkin kalau dia satu lapangan yang tua tuh ya, saya pakai wo yang tahu sekali lapangan ya, oke bisa ya. Oke, alles klar? Alles klar. Ja.
Gut, so Leute, das war's für heute. Ich bedanke mich bei euch für eure Aufmerksamkeit. Thank you for your attention. That's all for today. Wir sehen uns dann nächste Woche wieder. We see each other again next week. Ich wünsche euch weiter einen schönen Tag. I wish you a nice day und tschüss. Tschüss. Wiedersehen.